mati ngeseksek gitu. Eh, dagang aéng nih. Halo, halo, apa ada to? Sing dadi pada-pada mau dagang melu. Apa to? Endang, tiang ada bunga. Apa? Bunga. Oh, bunga. Di kuda per malam. Hei, hei. Adi ngadep bunga per malam. Ada nak bunga lo. Ah, bunga per kilo. Ayo, ada bunga lo, sing peso time berapa? 50.000 dah boleh kurang 5.000. Ini dadong malu nih, nawang bajang dah ci macam-macam, dadong ben nulung anti. Iwak maro ibi ci. Dadong apa? Apa ada tu? Apa ada? Main, main, Pak, dadong, eh. Kan orang lapor aja udah. Apa kalau ada? Nedong, jukut kangkung, jukut kacang, jukut plecing. Apa ketagih dadong? Adi kéné kacang layu ja. Hah? Mun suba makelo to dadong. Hah? Makelo suba. Eh, mani orin pang luung ti ngadep pang nyak mupuk kacang, orin kurenan mani di mula kacang melahang. Engké carané? Keraseng ben najuk, pang jangan di dalam najuk. Nah, luung kacang. Lawan ada nih. Hah? Ni dagang kacang ajak dagang kangkung. Artiné? Artiné nak marejang mecelempung gitu. Ini jukut apa nih? Nah, tuh mara yo. Nah. Loh. Eh, eh. Eh, protes, protes. Loh. Adi anun beliné adep adi. Ah. Artiné dagangan cangé tuh, dagangan cangé. Nih nyak nih. Sing bas cenik, sing bas gedé. Nah, yén lantang masen nak di basah. Apa? Hahaha. Jorok. Dadong nih jorok. Ijai, nak dadong nyatuang tuung udiang kemo apa? Isi nak pada basah. Ini yang nit lah hang sok sing nak. Nah, iya. Waduh. Mana dadong? Ini apa masih dadong? Ken. Né, dadong, apa masih to? Né, gedéné mén kéné, dadong. Né nak pulan-pulan kak né. Lamun lu gedéné. Jani kat lompo jag besah berjani. Dadong sing ngelah gaé, ngelek wong. Siap. Jorok, jorok. Iya, jorok. Dadong jorok. Ujang tuung lompo. Iya, coba meli masakan Padang sing medlab-lab nih. Hah? Bo nyak lemak, nyak enduk, lompo lantas engklan. Tuh, bedadong lengah. Adi kéto. Sekonén lompo, selek-selekin malu nak ya. Éda, ampun, niki milah-milah apa tiang nak nyatuang tuung, eh. Kan kal nyatuang lénan jumah, utang di jero, suang-suang. Né apa adep né lo? Édang, yang adep jaja. Oh, jaja. Jaja apa? Ada jaja kukus. Klepon masih ada loh. Bin, apa ada, Bin? Klepon. Jaja apa ada, jaja kembung. Mie roti kembung apa wé? Dan, édang, dan. Nyak cocok lamun potong dagang né kembung né. Nah, dadong sing moni pidané. Né kembung né seksi. Jajo to, jajo. Jajo apa satu aja. Ketat-ketat to jajo. Bayun dada apa? Kita kresek modal lu, Ci. Brengsek, Ci. Ada jaja kukus. Né, Ci, kuda sik né roti apa méh? Nah, yang dadong bang, lo 2,5 dong. Adi mah, ya mah dagang. Bé, tawah apa dadi, bo ben tak iket tawah. Bé, né paling sing 500 piah sih, eh. Ya, dadong. Moné té, sing nyak engkek, kuda nyak beli. Nih. Eh, dadong. Dadong kang ngalih jaja engkek. Eh, kurenan cangé ngadep jaja engkek. Jaja uli, jaja gina, sato, sato. Oh, brengsek nih. Oréné yan manina, yan madagang dadi mal kalau jaga kualitas. Quality. Pang sing ijo-ijo ngalih batik, nyén ja dadi dagang, ingetang servis kepada pembeli itu paling utama karena pembeli adalah raja, gitu nah. Oh, ingetang dagang nah. Dadi madagang mal yan bolong, yan nak demen jag beli ya. Mani oréné pacaran penyak dong, kayak apa mesin kéné carané? Men engkén carané dong? Né kan bo misi tepung, misi gula, misi taluh. Oh. Taluh ada kutang putih-putih né kuning jak putih né yang besik keplok-keplok ang. Begitu di ngopi, oh, dek-dek pang nganti pesu didih nah. Di ngopi, oh, dek-dek kan bo kanti pesu didih, kopiok, kopiok, kopiok. Bo luung didih, ha. Zaman bo maju sing misi ngopiok. Apa? Bo ada mixer. Oh, magic jar. Ah, ini. Mixer. Oh, mixer, mixer. Ah, Mick Jagger. Iya, zaman dadong kan anu ngopiok, jani gumi bo canggih, bisa penyanu, taluh bisa kéné. Di zaman dadong nu kopiok, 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 ati sakit bangkiang negak masih lo. Bangkiang nényén. Bangkiang cakné ngopiok. Di balé dajo ngopiok, kopiok, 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 masih lo kenyel, nungging tidong. Ngaé apa, jaja apa misi nungging, bener. Dina ngopiok jaja. Yén ugan ngaé Bali né mara misi nungging. Adi kéto. Balita. Terus satuin dadong né. Dadong bén satuin ci, ci mun alun ngamah uyah jenang ci. Nah, né ngomong ngopiok né bo nyak luung mun didih, sing ngakuang ke penyangkané. Né penyangkané seret, pulang-pulang, jang di anu po di kekeb, di payuk jang kekeb né. Antosang 30 menit. Nah, buat 30 menit acan cukup di mekere ngangkid, de melah ngangkid. Cara étika kéto nak ngorang. Étika misi. Ada cara ngerti peti sentana né luung, laksana melah malu mara panak ka luung. Engkén cara. Jani cara andi ngangkid, di ngangkid kéné ang ibo. Si kéné, ah. Set. Adéng-adéng tarik napas ping telu. Set. Belum teka ungkapang. Oh, semakin keras ningkang, ya semakin keras engkekné. Dadong jorok. Ada. Dadong jorok. Adi jorok. Cuma brengsek dia. Cang nawang sangkal kéto cenik apemné penyangkané pelih to. Andi kéto. Penyangkané ibi petengné angunné malu. Kan cenik dadané mengkerut. Kemo apa, wé? Penyangkaan apa? Artiné semakin luung atin tingkang-tingkang jajo keret, luung bengkekné. Empuk, empuk. Jajo. Oh, yén sing tingkang jajo kéngkén engkek jeneng dia. Oke, tuh. Pun medagang. Awas dong nyeledet. Sing ada, sing ada, sing patuh dagang na dong paling meleneng. Dada dini medagang nyanan madu kan. Awang ni adapné apa adapné? Apa adap dong? Ah. Apa adap dong? Sing patuh, dadong sing adap kajukut, adap apem sing, adap bungalo sing, eh, bunga. Bunga. Men dadong apa adap dadong? Kondom. Ya dua tuh adap kondom. Nih, Bu. Aduh, ci jelema brengsek, ye. Pada cang orang kondom, ci prajani, ci wéh, wah, wah, wéh. Ujang ada begitu. Pengenalan lebih dini kepada teruna-teruni, pemuda-pemudi tentang seksual, tidak, apa, bertingkah laku yang kurang baik akan menyesatkan di hari tua, gitu, nah, kawan, ci. Ada ini kondom nih penyelamat untuk apa, nikmat sesaat tapi sengsara seumur hidup, gitu nih. Kok benci kerang ke komplek. Prajani bisa barang ci burung, eh. Kondom mah penyelamat nih. Sekali Anda terkena AID, AID, HIV, AIDS, AID, akibat itunya dimasukkan sembarangan, akan sengsara seumur hidupmu, Marcos. Ah, si Marcos. Dah, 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 dini bapak jak kurenan cangé madukan jeneng dadongé jak kurenan cangé. Kurenan cangé ala Mas Mesangling. Jeneng dadongé cara aspal suba berak toprak. Ci sombong, ci bin dadong Purwadan, ci bagus bajang, tawang ci Desi. Desi. Desi Ratnasari ini di Jakarta tuh. Apa yang sinetron ini? Ah. Oh, tuh cara dadong. Dadong Desi di Bali. Desi nyén. Desi Ratna Mangali. Ah. Yang si calon arang tuh. Cocok, cocok. Udah, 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 ini, tadi sini, ini dadong. Mangsit bono. Jauh gitu loh, jauh, jauh, jauh. Dadong apa parfum jeneng ci, ci sing kén mau parfum, eh. Tawang ci parfum dadong, ah. Apa parfum, ah? Casablanca. Ah. Casa. Dah, dah, sini, dah, sini. Dah, dah, dah. Eh, itu. Eh, ini carane pang suung dong, pang sing ulah dong dagang. Di semene laku medagang. Suung di itu. Langsung jalan mati, langsung kainang ibu lobang gitu. Ada basang cang utang mising nasi dini nya nah. Bang, dadong dék, dadong nak madagang, dadong sing maan tongos madagang. Alih, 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 tongos, alih, tongos. Nyen teka mantri pasaré teka nyen welang nyen. Sampah berserakan. Enggak, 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 enggak. Pasaré teka nyen. Kondom, Pak, kondom. Wéh! Wéh! Seken dadong bin mageluran kondom jeg anggon cang bola golep dadong. Eh, mesti tuak. Yé, nak nu jam selit né. Nu jam selit né. Ringet tengayan mana. Topok, topok, mantri pasar. Mantri pasar, mantri pasar. Adi cara jukung potongan mantri pasar. Nah. Potongan mantri pasar cara tuanku inan ngonyol. Nah, nah, nah. Kita memang bangka milu ngomong. Penabuh brengsek. Ora pesu masuriak, ho. Diapin masuriak, ho, bo bagus masih pilah dadi penabuh. Diapin cang suriakan mantri pasar. Mantri pasar Wayan Topok sopnes Ganjel Meng. Ngomong, yén ada bani. Pala mantri pasar ngomong. Sing ada pedagang bani ruyut. Ciri mantri pasar mawibawa, pemimpin saya ané kéné balik. Pang idang mimpinang dini mantri pasar pang makejang dagang-dagangnya disiplin, ingetang mayah pajak. Kerja i dadong, ingetang masih mayah pajak, emang bangga jadi. Yé, udah zaman madagang, malu-malu lagi dudukan. Mula harus memalu duduk, yén sing duduk malu kéngkénang madagang. Mu majujuk madagang tungang-tunging lengah. Mantri pasar lawan. Pasang panes ya. Mata gedé. Ulung bidak mantri pasar, eh. Né kantor dinas pendapatan dija né. Hah? Kanti telah bok cai ngurusang peken dini pang tawang i. Kanti bok cai nu akatih né. Sangkal teka pincang pang sing damuan. Yang ngalan bentik lengar cai. Pada dadi pejabat muné kan mau mencak-mencak. Menang Pak ngomong nah. Mungkin. Dadong malun nang madagang dini kén ci dadi mantri pasar. Ya nak cici jak mantri pasar nah. Gedeg basang dadong, dadong. Ngomong, ngomong, ngomong. Eh, Pak, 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 damai, Pak, damai, Pak, damai, Pak. Hah? Pak, Pak, damai, Pak. Eh, Pak. Pak, damai, Pak. Pak. Pak, damai, Pak. Hei. Eh. Bun. Kadén cang né muan. Eh. Né kadén siapa né? Né melon mekelas né. Oh. Oh, dah. Oh, dah tenang né kadén cang muan. Nah, saya enggak. Pak Mantri Pasar cukuran tahun kuda niki. Bé rambut di muka né. Né madan bokasi. Percis, apa bokasi? Bok walu misi. Adi bokasi cara bulun jit. Hah? Ada malu bulun jit di malu ya. Né madan cukuran Cilegon ada. Cilegon. Ci lengar gondrong muka. Jelek-jelek ini bos né. Bos. Bos. Wih, tadi dinas pendapatan kan bos. Botak sanget. Bukan tawang dadong. Nggih. Sekonen tiang dadi menteri pasar ini. Nggih. Man dadi wagub. Dados wagub. Wagub. Wakil gubernur. Sing. Apa? Wah, gundul banget. Oh, wagub. Wah, bungul. Wah, bungul. Wah, éndéh apa dé ngeraos? Ngomong dong. Banyak itu ada yang tegah, wagub tuh wakil gubernur. Bagus. Tuh mara kerjasama. Om Swastiastu. Iraga menari, bena nabuhin kerjasama demi penampilan yang sukses. Ini yang saya harapkan. Om Swastiastu. Mara penabuh, penabuh penari kerjasama. Om Swastiastu. Bagus. Nah, tuh yang senang ya gitu. Menteri pasar né apa kadén ci? Aja cang maswastiastu, jit ci cang ngomong. Apa ci? Menteri pasar. Menteri pasar. Hah? Kamu di bawah. Kabag né. Wéh, yén saja ci kabag harusnya lebih mengerti. Mengerti né kan madan ngajegang Bali. Kasar ada semeton nyama Bali dija cepuk nak kudiang ja harus Om Swastiastu. Swastiastu. Hah? Yén ci orang Swastiastu kéné di mana? Benar. Cang ya, Ken? Harus saurin mencakupan lima. Mereren orang Swastiastu dia kenyel san bunguté di dunia. Ya. Ijané kenyel ang kéweh. Yo, aduh, mereka dini lihat center, Truk, Swastiastu. Oyong tadi dulu Swastiastu. Jek kipak-kipak bungut cangé do Swastiastu né, coy. Mererenin. Do rancang cang umat Hindu, do rancang nentang, sing aduh, sing cang kéto. Dijané kéweh ci ngucapang Swastiastu. Coba tunan ditu mulut keluar né. Sret cang meselek ke kamar kecil. Sret pada mesua Wayan ci teka. Om Swastiastu. Meni Wayan kudiang né. Mong né. Eh, ci lengah. Engkén. Asal ada Wayan, lebang Wayan. Begitu. Sret. Sret. Lebang. Baik, lebang. Swastiastu. Oh, nyak ya Wayan dagang. Hah? Lebang Wayan, Swastiastu. Ya Wayan. Lah, geng cia. Tuh dijadi ben kéweh. Do, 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 orang positif nih, negatifnya pasti selalu ada. Mencoba menggenep tawang. Mungkin. Minta mari menghimbaukan dagang-dagang di peken. Oh. Macam ni cang, Pret, bukan tuh negak motor cang. Oh, kata ci dekoro. Om Swastiastu. Meli mancai kudiang né. Lebang lima. Ngalih gaé, yo. Tadi gitu. Terus resiko tinggi. Dia cang bungut, bungut lah, oh, kéné bin mantepan di rondo né sing cekuk né. Pantaén ulian Swastiastu bunguté Petruk benyah lantas. Bo, Swastiastu, balik sengkala. Boleh penganggon, Ceng. Hah? Ciri mantri pasar. Reren di mantri pasar. Kadang maka tadi muncul sombong, sok ego di peken. Weh, dagang tadi mantri pasar. Dagang nawang, ini kabag di sini asin terjun langsung. Ini ada bawahan. Main-main kan. Ini mungkin bangke berdagang. Hei, cai menteri pasar caca cai. Man. Ini ada nih. Di Dadong Rerod. Man berdagang kan. Kan mayah anu busi nih tuh. Ah, busi apa? Apa tadi? Retribusi. Nah, yang penting apa bisi busi. Ah. Pakai lengahan kabag aja kan menteri pasar. Mah. Bener pi lengah kabag ya menci kageng kan? Hah? Jangan suruh di menteri pasar ci ewer sih. Ya, ci ngawal menteri pasar. Panten. Maksud sudah di menteri pasar apa kerja makai ini? Menteri suntik kemak kayak saya. Menteri suntik kan? Menteri suntik. Menteri suntik kan? Nyuntik-nyuntik demo gelem. Ada. Cang kerja dokter. Nih, ulian cang, ulian gaji cang cenik. Gaé bakat liu amah. Coba kenehang. Nih. Cang suud dadi menteri pasar. Dongan dadi rakyat biasa. Sing ada anak merotes. Cang oyong dini, pedagang sorot nimang bangka ke kini milu merotes cang. Belih cang nudukin, ngurin cang magaé madan beneh, ngalih tongos ni beneh, pang sing tabrak motor, cang bat-bat. Ketua betaran cang bu pidan kadén mati tu. Ubat habis tu kena dong rerod ni. Aku dosan kajih menteri pasar eh. Cai pantas dadi kabag, kabag ngoyong di dor, dudeng duduk, weh menteri pasar, duduk kan udah. Bo di dor amah cai nyai. Nah, mumpung nu hidup ngomong, bo. Pidan bo di dalam puri apa kepetang ibu nih? Jani bo kesempatan ngomong. Nah. Yén bo mati paling kompor meragat. Oh, dadi apa, Ci? Hah? Hah? Ngubah profesi. Profesi ini tuh? Dadi dokter, cang. Apa tamatané? Tamatan S3 dokter ini. S3? SD, SMP, SMA. Dokter Wayan Topok, Sopnes Ganjelmen, BMW. BMW. Botak melengis, wow. Nah, sing nyak aja yang Pandawa, dagang-dagang jam kejang, yo dadi dokter. Ngono. Dokter, dokternya kuda macam. Dokter tetelu ada dokter. Telu. Makejang ahli tuh. Telu macam. Hah? Apa sih? Ahli sipilis kulit. Hati-hati ci ngomong. Bang sing ci sebagai seniman mengundang masalah. Dokter apa, Raji? Khusus menangani kulit. Apa, Raji, dok? Sipilis kulit. Dokter orang ci sipilis. Man. Dia ngomong, ada ikatan dokter IDI, ada itu Ikatan Dokter Indonesia. Salah kita sebagai berbicara seniman dituntut oleh IDI. Apa yang kita jawab? Apa benar itu, Ci? Menangani kulit. Sing dokter sipilis, tuh. Man. Ané menangani kulit, tuh. Ada mana? Tuh madan dokter kéné. Dokter ané kéto. Anu, dokter sipilis kulit. Spesialis. Hah? Dokter spesialis. Ya, dua ya, yo. Dua ya, yo. Oh, bo. Kira bangka dua sih mau bertahun ya. Nah, Ci, Ci, aja. Nyi, nak nyi ya. Nah, Ci belum ngomong, Ci. Nak nyi ya, ha. Gak nyi, nyi dong, gak nyi dong. Dengar besik. Besik kedua. Ahli bedah. Bedah. Bedah kangin, bedah kauh. Halo, dokter, eh. Sing ada pasien, sing lagaé, dokter, eh. Lu. Nih, sing ada banding alih. Ada sing banding alih. Ahli saraf. Saraf. Saraf macan, ya saraf motor. Koné dadi dokter, bebangké jelek kotok. Eh, nu ya, oke, gitu. Ya, dagang, jadi dagang, gampang. Ini, ini, nama Bali nih. Hah? Ini nama Bali, agak anggota nih. Hah? Ini, dokter. Dokter. Lo mana, Wan? Cang sing nyak, cang selamat, cang betul, cang. Oh. Sekolah sing, terus ci S3, cang balian, cang. Pokoknya di balian. Balian. Wah, kacangnya balian malu. Oh, ci di balian. Nih, iya, iya, dokter, cang balian dong. Yén ci dadi balian, tamat ci pasti S2. Apa tuh? Serak-serak serengsek gitu. Oke, tuh, serak-serak serengsek tuh, balian di Bali, pantauan ci tuh. Aku udah ada balian. Di Bali, belum macam. Woi, sombong sih. Ini, ini. Balian apa belum macam? Belum macam. Kamu saja dong. Eh, dadong bangsat, boy. Eh, sudah di mah. Macam-macam ngomong dadong bangsat. Eh, dadi balian mat bat dadong bangsat. Dadong sing bangsat. Men apa? Imang bangké. Lah, di Bali, eh, no. Di balian lu ada. Oh, dua macam. Lu ngomong pangliu, Ci. Asing saja. Balian, apa sih? Ya, apa sih? Balian putih. Wow. Balian selam. Lu. Pengiwa. Yén balian putih. Wah, bulan-bulanan. Ah. Cek balian putih, bulenan. Mana tuh mau sebleng-sebleng, sebulenan, dong. Yén balian selam? Nah, nah, kemar nih. Kemar. Kemar siam. Siam. Oli jak kopi. Wah. Atau cara dokternya masih segala. Yang Yén balian pengiwa nih? Di Bali, pengiwa sepat. Pat. Pengiwa nih. Saipat. Oh, saipat. Bener. Iwa. Iwa tu, iwa de, iwa man, iwa tut. Wah. Ah, itu dia emosi. Dia emosi dia. Ni, jangan si mai. Hei! Adi miegan mara dadi mantri pasar ya miegan. Né paling sing mula sentimen lugus ngerah jabat né yo meyek ke jani apa ya. Tuh. Dia ngangon akeh tawang. Hah? Macam mongke cuma urusan. Nih, nih, dagang nih. Nih. Lah. Sampah kan, sampah. Sampah engké. Jemak nih, no. Mau beranakan kene. Sombong. Nih, itu nih, nih. Jang bén cang nyemak sampah. Ulun dah ada. Cang ibu mayah uang distribusi sampah nih. Hah? Eh, dong, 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 hei. Dia nyemak sampah, bén raga be mayah uang kebersihan, ujang bén mayah. Wadah. Ini ibu masyarakat sing ngerti nih. Ngerti engké, ini kene perlu perang penjelasan nih. Jadi Pak Kabag ngomong S2 nih. Gini lah, ini kan ada benar di ini di undang-undang nomor sing misi di pasal Pasal tanggal 30 ngigel drama di Bangli. Jadwalnya apa namanya? Sing ada nang kali drama. Dramane bo bangke. Drama Lumpur Sidoarjo. Eh, Pak Pedro, Hei. Undang-undang nomor kuda kebersihan. Oh, itu. Undang-undang, oh. Nah. Pemenak apa jatian? Canang sari, canang rebong. Jadi undang-undang misi canang sari nih. Iya dong, buku undang-undang nih. Yang penting gini, bukan masalah undang-undang. Nih dagang jak makejang. Nak benar tuntutan niki ya, bo ada dinas kebersihan, ngudiang ben ngalih ke raga bersih-bersih. Nah, iya itu benar dong, benar. Dadong suba mayar retribusi tentang kebersihan. Sakéwala dadong madagang dini jak makejang, para pedagang wajib menjaga kebersihan lingkungan. Contoh nih, Oh, kéngkén contohné? Suud madagang patut sampatang. Sampatang. Punduang ya. Kebersihan. Jang di tempat sampah yang sudah disediakan dong, awah di got-goté utang lu. Nah, di goté san. Nah. Ada sana hujan, got tersumbat. Ini ada ya banjir. Oh, ha. Rasa memiliki kesadaran bukan dari mana, bukan dari siapa, dari individu masing-masing. Mari kita jagalah kebersihan itu. Bersama. Oh. Jaga lingkungan bersama. Ini kan dong, sudah itu dong. Kebersihan itu dimulai dari diri sendiri. Nah, orang. Dong orang kebersihan sih ada mayah nih. Oh, coba. Bayar, bayar. Mayah, mayah. Bayar, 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 Bang, bayar. Dagang ada, ben teka, ben dagang. Bang, Bang, Bang. Yang bayar. Pang maan yang madagang, mana jebos mara yang. Nah, nah, bayar, bayar. Bayar, bayar lu, bayar malu lu. Jangan main-main. Ini dia bawa mayah nih. Nih, mara dagang jegég nih. Yé, ini mantri apa nih? Dek, itu caranya patuh kamu itu. Oh, itu. Iya, kalau harus gitu, itu masuk ke pasar harus mayah. Nah, kita harus bayar. Oh. Nih ada nak meteken sambil majalan. Ternyata di Wali ada céléng ya. Ini bukan céléng. Bukan céléng. Nih mau. Ini bukan céléng. Ini namanya panak gelubung. Panak gelubung. Wéh, panak gelubung. Wéh, dadong pang nawang nih. Ini pedagang uli Dauh Tukad. Oh, uli Cina. Wéh, dari Cina, wéh, dari Cina. Pedagang, pedagang, pedagang. Cina, Cina, mata di kupit-kupit. Wéh, dari Cina. Wéh, wéh, ini sama bos wéh. Tuan bos. Bos Tuan Subandar. Iya, iya, Tuan Subandar. Dalam. Masih masekep biar lebih tasak. Dadi Tuan Subandar. Keluar, keluar, keluar. Ada ya? Mungkin sidang pesu Tuan Subandar rumahnya wong. Sudah sampai di pasar. Nah. Loh, ini Tuan Subandar. Tuan Subandar gelem-geleman nih. Kena penyakit ngedung. Tidak boleh masuk angin. Oh, saya tadi masuk angin. Kalau keluar angin biasa. Eh, aman sih tadi masuk angin, upah pemesung lo kau, Jang. Ai, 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 ini luar biasa. Udah di pasar ya, lama sekali orang di pasar. Di pasar, di pasar. Pasar. Ya ini pasar. Ya pasar. Wéh orang Cina ndak bisa bilang er gimana? Saya bisa orang er di bungut er. Ya gitu dah, kadung keplesetan dikit. Wéh dari orang jauh lah, wéh orang Cina ndak bisa bilang. Al. Al. Kue datang dari Cina sampai dibeli. Kami ke sini bawa belang-belang. Ada. Hah? Kami ke sini bawa belang. Eh, belang, belang mau jualan, dagang belang. Eh, kéné, di Bali suba liu ada balang. Lékak mai ke Bali ngaba balang. Balang to né kéné to balang to. Oh, itu balang tebok dan balang keke. Balang ini wé balang. Ah, wé bawa balang. Coba cari balang wé, coba bawa wé, coba bawa cari. Ah, ada kain. Oh, pada balang, balang Cina, eh. Wé datang ke sini ke Bali, bawa banyak belang, belang, belang. Antara lainnya belang-belang wé itu banyak. Balang Cina. Sengaja wé ke sini memang jual belang-belang. Jaga jam kejang, kéngkén jo balangé di Cina, patut cara sing balangé di Bali. Misi makandik balang Cina. Oh. Pasti kéné-kéné balang Cina. Oh, kéné. Ini ada kain dari Cina. Ini namanya balang, balang. Ada. Barang adané barang. Ya itu dah, wé kagak bisa bilang. Oh, barang. Oh, barang. Ini balang, balang. Ini wé bawa balang dari. Wah. Ini barang. Tinggal pilih, bapak-bapak, tinggal pilih ya. Sekali ibu, bapak-bapak, ya, tinggal pilih ya. Tinggal pilih. Harga murah, bapak-bapak, harga murah. Ya, harga murah, bapak-bapak. Ah, tinggal pilih, tinggal pilih. Wéh, dagang, nah, dagang. Tinggal pilih ya, bapak-bapak. Ini bisa dikalkulasi. Ya, ya, bapak-bapak, tinggal pilih ya. Bén, banyak. Tinggal diangkat. Eh, né celana, dia anggon baju. Celana. Eh, celana to dong. Celana cek. Ini celana kalau ini. Oh, celana. Nanti dulu kok semuanya ngambil belang-belang wé, yang bayar siapa? Ini wé tekol di, kok tekol wé jadinya? Lugi, lugi, lugi. Ah, coba anu nyuang Mas. Wé, wé akan lapor, lapor, nah, lapor. Ya, wé, wé akan hitung ini. Nah, lo ngambil apa? Oh, ngambil selendang. Selendang. Bentar. Bentar. Wih. Cara ngosek jagung lima. Wis. Yang benar ngitungnya, jangan sampai salah. Ya, ini 5,91 sen. Siapa mah sini? Apa mah situ? Roti. Roti apa? Adi sing pegat-pegat roti sini. Kenapa nih? Spon. Ini lo memang benar-benar goblok. Itu loti dari Cina memang bentuknya seperti loti. Bentuknya? Bentuknya seperti loti. Tadi sing pegat-pegat aduh nah. Ini bukan makanan, ini untuk gosok-gosok sepatu biar bersih. Eh, Pak Kabag S2. Mau ngaku kabag semir sepatu amal. Bayan, oh, penyusutan sepatu, lékak barang jak roti ya. Eh. Wéh, dagang. Alah, walah, walah, ini kok kasar sekali suaranya. Kasar sekali bahasanya. Pasti sering makan pines. Entar, wé akan ngitung dulu ini. Hitung, hitung. Wé akan ngitung. Babang hitung. Sing bayar pajak nih. Ngambil selendang. Ah, ngambil selendang. Lo ngambil apa? Nggak ngambil apa? Kalau nggak ngambil, wé ngambil lo aja ya. Ya. Boleh, boleh. Boleh. Lumayan. Aduh, ayo sekali ya. Kalau begini. Eh, ker ngitung apa ker ngurdo nih? Ya, ini lo ngambil apa? Baju. Baju. Oh, baju sebelah dihitung ya. 7,9 sen. Ya, biar gimana. Ini lo ngambil apa? Oh, selendang, selendang. Oh, selendang juga. Oh, sama-sama. Oh, lumayan. Nah, ini nih. Jong, Dik, jong, Dik, kurenan cangé virgin nih. Ngitungnya dari sini aja. Kalau dari sini kurang jelas kelihatan. Apanya yang dilihat? Itu kok bawa kacang panjang? Oh, ini kacang panjang ya? Ini, ya. Oh, ini kacang panjang. Untuk sayur mayur. Oh, ini? Untuk sayur mayur. Sayur. Kacang panjang. panjang. Ini panjang udah. Itu berarti orang wodo-wodo. Gék, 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 masa moné panjang ulah. Berarti, Gék, mau. Ya udah, udah ini harus dibayar nanti ya, dibayar, ya, dibayar, dibayar. Ya, sekarang apa? Gue mau belanja. Mau belanja, silakan, belanja, belanja, ya, silakan, belanja. Ini, Tuan, belanja, Tuan. Sini, Tuan. Jual roti. Oh, gue mau beli roti Bali. Roti Bali sama dengan jaja kukus ya? Langsung bayar, langsung. Ini uang bolong. Wéh. Awas. Tadi ada uang bolong. Uang satu kepeng dari Cina itu beratnya 1 kuintal. Jajah aja, jajah aja. Ini nih lagi. Beli jukut. Lu jual apa? Ini istri saya nih, istri saya nih. Apa? Istri saya ini. Ah. Istri. Istri. Ini jual sayur. Sayur, sayur. Saya mau beli sayur. Apa? Bang, halo. Kalau bisa semuanya saya beli, sampai dagangnya saya beli. Wah, dagang tuh laporan nih. Bayar. Bayar. Ini kelangon geno kan ya? Ini lo, ini mau bayar apa? Oh ya. Ini karcis retribusi pajak pedagang. Bayar kok pakai harga karcis? Pajak, pajak. Oh, anakku kancing wi kamu. Kok banyak sekali beli yang gini? Ini, saya mau kasih marmut. Oh, kasih marmut, saya kan punya marmut satu. Oh, siapa? Ini yang pakai batik ini. Pakai batik, saya kira akan kamu tempelkan karena kamu bublik. Bayar. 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 Kalau dia mau bayar, pergi, jangan jualan. Biar tahu, kabang. Kabang. Kabang S2. Orang S2 sudah. Oh, jadi Anda ini menjadi di pasar menjadi apa? Saya menteri pasar. Oh, Anda mantri pasar. Ah, mantri pasar. Ya, itu udah, gue udah bisa bilang. Bayar, bayar. Bayar. Bayar, ya, bayar, bayar, bayar. Ini uang bolong. Hah? Gue mau bayar ini. Uang. Sebagai kenang-kenangan tukar-tukar, tukar kebudayaan. Gue bawa uang kepeng. Situ bawa uang, situ bawa sini. Gue banyak bawa oleh-oleh. Gue dah bawa damar gulung. Nah, ini memang, aduh, tak boleh di ujung, memang disuguhkan di sana. Ini nggak boleh dibeli. Nggak boleh dibeli. Dadong sekarang mau beli. Ya, Dadong mau beli ini. Oh, kalau masih hidup nggak boleh bawa gitu. Ya. Itu damar gulung untuk ngaben. Dadong nyep nak mati beli kéné, ayo. Oh, berarti, oh, indah, ini kebudayaan dari negeri Cina. Ini namanya damar gulung. Oh, damar gulung. Nanti akan dibawa seterusnya di Bali. Oh, di Bali? Di Bali. Oh, dalam rangka upacara? Ya, upacara adat. Betul. Dan nantinya sehabis pentas, saya yang ambil ini bawa pulang. Ah. Ya, ya, Dadong, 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 mangga, mangga, niki. Dan juga banyak itu kenang-kenangan dari negeri Cina. Ya. Luar biasa. Luar biasa. Wih, ini mara. Budaya Cina, tukara jak budaya Bali. Nggih, Bang, niki bebecik luung ada di teko main di luung lagi angon. Nah. Ini masih gitu. Positif nih alih, negatif nih doang lo. Nah. Ngomong-ngomong, gue mau ini berhadap. Berhadap ya. Ada pasarnya di mana? Eh, ini tongos dulu kalau berjualan. Nah. Atur, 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 Pak. Eh, pedagang, pedagang, wéh, pedagang, wéh. Hei! Coba balik, coba balik. Ini hilang nih. Tiga, tiga. Nih, bekecot ini. Tiga. Nih, bawa gimbal. Tiga, nih. Aduh, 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 aduh. Bagaimana, bagaimana? Ida Déwa Agung medal. Mata saya kok sakit. Adi sakit? Oh, kata saya ulang. Lampu. Ada lampu. Di sana ada lampu, di sini kok ada kontras. Duduk. Muat pasukan. Sudah. Ya. Ya, saya gede ponakan. Ya. Dong. Pelinggih-pelinggih Ratu. Dedulung, dedulung. Riksin panjak singgih Ratu sampun padampiak niki madol ring pasar. Paman, parekan para dagang prasama. Pang kéné san yén paman madagang. Yén suba kéné paman madagang sinah katon asri, para turisé makejang pada demen bakal teka mai ka Bali. Kéwala ingetang, yén paman madagang da pesan malanggar aturan. Nggih. Dija patut dadi madagang, dija patut sing dadi madagang. Di tongos ané sing dadi madagang, paman madagang, nyanan ditertibkan lawan paman majaguran, pang sing ngutang piuta. Oke. Ada Paman Subandar dija lakuna? Oi, ai, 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 ai. Paman, Paman Subandar. Ah, Tuan Pulaja. Paman dadi madagang dini di gumi Bali né kéwala ingetang né madan Tri Hita Karana. Luar biasa, saya juga menghargai dengan tujuan Paduka Raja, apa yang disebut dengan Tri Hita Karana. Tri Hita Karana. Ya, itu dah, Tri Hita Karana. Itu wé memang benar-benar bareng sama-sama ikut melestarikan. Tri Hita Karana. Né ingetang tekén hubungan tekén lingkungan. Kang Cing Wi dija? Anak bukan Cing Wi. Né pada Kang Cing Wi. Kang Cing Wi. Dingeh gelah orta wé seni budaya Cina né koné dua. Ngidang dini paman ngidingin gelah apa dé kéngkén budaya Cina né pang tawang mesti kan banyak-banyak gelah di Cina itu sudah terkenal di seluruh Cina. Sekarang wé ke sini hanya ingin nonton budaya Bali. Oh, budaya Bali, Pak, harus. Budaya Cina né suba terkenal ada kungfu, ada lagu-lagu miwah sané tiosan. Ada kungfu. Paman dot nawang budaya Bali. Budaya Bali. Jil. Iya. Cikepungé déngai. Nah, nah, banyak, banyak nih, ya. Bali aja. Cikepung ciri khasnya, cikepung, ya. Kabeh pada warga sana. Kabeh pada warga sana. Paman Subandar dadi masih ngibing. Kéwala ingetang étika, moral, sopan santuné. Kebudayaan Bali. Suba makelo I Déwa kenal ngajak beli. Paman Subadar. Tuanku Raja. Api kudiang, api kéngkénang, api engkebang, api nahang. Gelah dot pesan kén panak pamané tiga diakan cingwi. Api kudiang, api kéngkén. Bakal anggon tiang kurenan. Tuanku Raja, uwé datang dari negeri Cina ke jaga beli. Uwé membawa balang dan membawa anak uwé. Aé berjualan balang di Bali, aé bukan jual anak uwé. Ampun, Tuan. Paman sing ngerti. Ah, mungkin mol ajin barang paman kéwala tresnan gelahé sing kena bakal ngitungan. Agung sampunang. Betul. Ya, Kang Cingwi bakal juang gelah anggon kurenan. Pinaka cihnan gelahé tresna tekén yadi Diah Kang Cingwi. Ora. Puriné ditu di Kuta Bali. Bakal ngingsirang gelah mai ka pinggan. Sampunang, sampun. Bali okas kamus. Pinggané kaucap. Jero Palingga. Jero Palingga. Murka. Sampunang, sampunang. Sampunang, Ratu. Ikanang apa teja mayu akasa. Wah, kabutane krodo sira Dewi Danu. Dadi temah-temahan walu awu sira Sri Jaya Mangus katekanian sira Kang Siwi. Samangkana ikang carita Balingkang. Om Santi, Santi, Santi. Om.